Hoy kakasaran ya. Buat kami nggak tadi itu, kayak nu kami dito ngayon. Apa yung bugi ba? Mungkin yang madagla. Pag po, pag tumurong lagi na ako. Aduh, kata sama atas ya, sana kami sudah kami mga tiga. Pag-aayonan tadong kapangan ni Koko Simbunan Nami papa asir
dataran tarada asala ayunan satu kupan saru magaw aya dia naka unutan mi pamagsi ka nyaka bela-bela adika makakibanta somen giga ingat jero iyam peman jero ono naswa opotao igiya na tombuga ladu tombuga apote nakanu guluma apote asina gopamaita maka obo paminan ni ingat sokia anaga koron nyaka gira awako magiging tanan soko tasimang uda ida lawon pamakaba katabuna siya pati gerangan mayaka arabuya niyana upamaya kaba katab ikerwa osai tidak kakurangan sebunian na isane dia dalau kagia lalagam makipasuki ata pagaria kenanan pijarwa iyam kumana kiatero akurun adimat sabairo sabulungan sakudida napuna namataka amang dui kakasat inuka dama kudid ka ana adimatakan isane dia dalau sekanan miralinda gigian ma anaing nabatad na pagayone aroga ananta bujun lawasay gagumbar au bakudan tidma anak imang doy kakasar baakan dina sayanan isayana akam bedat matalang dakuda kan bumanan na akan rakam doan na akan lebudun na buana bilang atau namang amun etor budi saya sa aku dah aku merakian ka upama aku aku wa maang udah idia dalawa mangka dina pakuda manguda ika kasar na ay ula akan dina binti lo ka puso ka sakama anita kasi nakapudo anakong kan amang daido dalaw tau pag ayo nan taade lang waboyo okian napalayad na diyong gulam idu awata ipanuga ipanik ay daw paguri ko ay dugula di satar au kagia paguri ko au suling ayo iyan na oi dadala nadgara kanan duwai magua ada kuasa paguri akan ya sayang ko sa agung ay di mulalat tawar sa aragwe tao pagriyakan na ayam matao somara nuwa imma aragwe pijarwa iyam paamana mangda ika kaasaran ito ama na au dinga dupdayo pata area imiralinde tigiyan maanai saknya ibantadiya namangda igedalawan nasa akanan miralinda ubakaw ng Yesuam manguda igedalawa mawatan ng biyidaan dayaga kaman minay sakya piro angka manguda igedalawa bida sakya akan nakapumrakaka ana bilang atau bida sakya namangda igedalawan kabakan dikatawi ya ikakasigin niyan inapayakan na aya apiyang tatangkaan kau pagare ikula ayakan kau basyan dua dalaw di maka apigi inapay si manguda idu dalaw
tarwa upisul la agam mati warwa abudung doye ide ala wa malawan de ilalagam genadi wa panai yan manai manguda kaka asar najigara kan duwae lado marra awisiti atiyan manayam kamado kala alimun nagsumanga usatad sumai satara igunyay ibidalla ibiron may satara napalaya pinsiyunan na inereng kaatiyayanon pukaryay miralinde o sa kaniraan ng kakaan na dapakakat wakan kabuntae putre miralinde o kubla salan bang katibuni idudalaw tiyadilan niyan mangudai kakaasar gad nakakalakal na aya atakba amatan niyan putre miralindo tiyadilan niyan mangudai kakaasar ambungkan la sakisin apo patalo na sa tapi na astudo pero ula alakaw lam ala kapalayad na diyong golan alaango abayo kiya na pagoryelyak nanan kiya dilam buduni putri miralinda padugang sabiyo ki ikakasar-saran na niyan na isyo na pirana na sobiyo ki natalo so 50 ati ni kakaasar niya kaapiatan no sulutan sa dundaman tama palasabiyo ake na ayan niya na iyong pusan nasabayang ko sa kawan mangdai dalaw nakaabna ardun adunay ada pakian ada kaliyay dia putre miralindon asala dagira awan sirwa bakaw nun yesuan adna ada pakian piaga pelayanot di dalaw sarano isada buliyo de aki pantabiyo na larwada pakian rapi kowe sepay radin yang kikubra inawa ako dito mo anak mo rapisa ka ibuniyay ibudalaw na anak mo rapisa ka amang dae kakasar sakya turo angka padugang sabiyo ki ikakasar-saran na naka abna ardo na baalaya dunno lama tada amarawi siti amadokla alimot tawak naka abna ardo nakakiya kumplituan naaraka tamarawi kaadna tila kaun isuni dia dalawa nalukumilukan no tila aka ailunggo isuni idalaw o sakiya aturo angka padugang sabiyo isi kakasar-saran na unabupiya batuman niyapan no piliran sangi ang kami lado marawi siti asirampi ko lalungan nga isuni idudalaw o ayakaragun niyan tiyadilan na ako imanguda idudalaw padugang sa abiyo aki niya akadiraw ako wa manguda idudalaw na inukas niya kisah saarang kika sa pumanguburay ni kataya ato biya ake kiyat kawaan ako kadna abibitian na may to asilupinan ni manguday dudalaw iniisyo akanot ato na ariyaanan na naman ay sa tigiyan may to buhaw dong ada akan maubusan
pamanpagal mangday kasar sambing karakeng ko na may tuabiyake gugut nagwakan na itugunan so sa timan ako biyake na aumiya katirabdu mangday dudalaw taro sa kuri sa pagri akan na anan na ini isu akan na ino ka apakuriya akapko wadiyaman kelemo dan aku tahu akan gelau dengan na dito awak wawaya baku dun miya berat ya ka adilaw ako takasilakan longka di kapani rusiru mangdai dudalaw mau malawan dua illallah tinering katiyan nur dudna akaya iyan si mangdai kakasaran aku wadi aman lau pukali muda aku tahu da aku rekas wasirampi kubuda laula awata alang wabuyo kian na au bako dunda ketadumi ay na oi dudalaw apia penegantaan ni garung awata bako tomong ko sosala da inalong ko padiunan na isin ikakasar o ikakadun sa sukor mga bayanan na akan o inuway maaragat kiyata duman na ako nasa kumun na alungan nagbuwa ko o pagiligan na kiyabantayan nakan sarong kilat saran na sa patalan sa iligan ini-isu akan ino kayo si iya amanaya sa tigian na ibubula kabuya na pumasa purata kasuma po sa saudi uba kong makan na ay udah na makadanot mala Amerikano wapungo ka sa kudakan na umaniya na ito lad si manguda idalaw sa kanya pagkitulad ka ay dula ko niyan na agud na makadanon na matiwaro ko kapan masala ko barako kami ani sukairon manguda idalaw punalan dun sa aloson si idulmian naros ko kapitan ko bara akong nakyati kayan niran nakyasangi antano o na mga duto o si Rampi kulalog lalo nga pasairo na bunyan si Gunale so sarabante ko kapan pagunay na pulikay mangda idudalaw kapsiyan sa karate kiyatuosan niyan so kiyakulosan niyan asapulo abudua pagunay na pulikay niya nakakapate si mangda idudalaw naguniyan ako yung batan si mangda idudalaw sarabante ko kapal na si Mia katana kataramain sumasayan sa toke indula papanduga pagriyakan ayam amangda idudalaw makataling mapuwa sa basoram niyan busura dumi iya katagaw si mangda idudalaw makatiyon na lampangan na indudang-dang ibise idudalaw na pigiro iyang pagman na maanguda ikakasar na pagkalilida sotod tigiyan na aman na ina kumakadugusububak pagkatoto berian tigunaya idudalaw pagkalilida sotod na pagkatawa to berian na matay sa kakayan sumasla alampangan nga uwi dudalaw nakabong naradon na sumasla alampangan na matay sa kakayan inumakasising sumasla alampangan
kekayaan si mangdai dalawan nagota ka tumawarang sumasalaan ang pangan o si Emiya katapak sa unumbunan niyan mangdai dalaw niyan kakota unumbunan niyan nagyaw piso-pisan na uloy dalaw malawan ilalak ubaka kararaki kasansabayo kakan naop sa kapanakan nauwi dalaw bakura katuruan sa tiyaturo ang kam adiya kong kang ganatan at iya naman na kamaragan-ragan na naok na kamula dito ko sa kandunatan mangudai dalaw kamakasundindir ko mangudai kakasara naaway na upagore ko baka pituman niya ilay niyo dun ayatabu pugunag ayamaan na niyan na ayamaan na niyan ayamaan na lalag na ayamaan na lalag inauwi siya ang koraka ayan tapon lalag bagya lalago ka ando pun so lalag bagya bayo ka ayat tabu pegenag sarong oladon nakan jero akam pamat bagya ko pagena ya buderang kaputan tilan ay kasarampo yan na ayan yan pimbuyo wabayu kakan sarmula dunian dengarakan benain bakarakan pengguro pangendo ongko saka abin saka maiton na ina uwi dudalaw caro yang pamat dipepegi layang ko tigian manae tunayang buwataan nasigton samunayan Dumpiya madune au pagariak kenanan dinaning adiko menasa dunia dalaw kaya anak koron miak kay girawako manguda ide dalaw na mati na penggugan nakapengguga akapaguna tariti ibiya naya arka tao naya ino ay itan de Yama anu pulian nana ayala di gentonan nana se karet lab na pilihan aku se karet lab na kadia pelum buyan pangatan ni genton pangate itu maarumpok itu sera nakalokos na umati na puno adapa sasan sila sa munay katawan na ako niyo kaipa kasakano wasikano pengburong mangoda ikakasar na pamamakinagangkam itataaliti sakana tariti bilanya panikiran ko waya sakaya tiro angka makapabisya tadi naknako bakusuwa pembola donaka rampe ko talang manguda ide dalaw kaitatali sa kanan sa pamikiran ko ayan pamamakinagang ka ayala adinton na naisak ko ulong buliniyat pagati tumarumpong na mga ano na kumayagong na mga ano na kay pasandulan na mga ano na kibagulo mga ano na kudari at nakigumakap mga nun ako di alam ikapito kalokat pamakalabung ka pagatan no dari at mga nun kibugulong o mga uwi dudalaw si tumarumpong paman o isa na nakupilumbuya kasi gunto na sa munay o miyakatang lumidar niya kakuwasan nila nga inaupaguri ko nakon bakubakon ako nanalap mangudai dudalaw nakagiyo bayo kakam
kukumano tarete saya tano punat kukumano kambuyo kasupaganay na pudi nama akas na tarete kain na utarasa ted amay kami garanan pamakakanduton nakagiya katawang kaw sa kasin mau mga universalan naway na ubak-ubak ko patako dia na saya tanu ganatan o maksodan niya o na dapat na di soadun na nagasopa kayo na sumayaw matanggo o di ka nagpaparo saya tanu ganatan aputan mo adam sa kiyalindangan niyanan Otare siti awana di kau naku paru saya tanu dinaganatan nama udai dalau Nabi Muhammad 10 agurisa yang romanian inawi dalau di kau naku paru saya tadu dinaganatan Nabi Ibrahim na opa geriko di kau naku paru saya tanu ganatan aku artawan na bunawan niya linlangan niya titirain ng lao kapakaan ng tano imadato sa munay kailain tao bunaran kami isang guling o kapaligot kita pagabirayar mapanakadaguwigi kakampungan uragat na uwi dalaw karamaku maintan na o pagureko wow anaran naramisisi mamalampati bukaw inom manamiya gunura kusaming berimbingan manguday dalaw ayakaragan nain na uto asaratan na manguday dalaw na pendekalumbe palakataragi banne putri miralinda takdapan namangku putri miralinda oh digata tampiri sa sumangda ikakastara kakamamani kasadabbukan namasyo sampilang ka ngaku bubayaan na sini ikakastaran akan dikatawi apu genda kumaman terangan namiranin depuanan napagua di kiyog na ayan iyam buaw sore ikakasar saranaw na sa kanan miralinda bangkado na tuduman na tagaluga kanaya sinasabi ko sa'yo minamahal kita Putre miralindo nada uce gudalak na o miralindo naino kadirido asara paguyong ka putre miralindo nabakan nabaloya adiyo nagadi bentan manakawasati mangudai gudalak bapak di penganon na ayako dinabaluinan nawatanga betanga kan kada buah kaidian mga unur saranaw sindi dalaw saranaw adna bayokian anatarete biyan da apo onanian ada kapusan niyanan na inwala lagukan na saya tadi benatan na uwi dalaw madato sa munay sa purnaan tadun nasigintong sa munayan at naroon na kanaraka apang kakito marumpok o sayang ko sa kaon kapaganaya maglila sa kulilang yan pangatoba iray na uwi dudalaw na tailong biniyan panganutudang kakon pira sirang kalukat na upagarekon miyakat kalomidar nakakuha sa nila pagkatito marumpungan na inong katatanodin na amay kami daranan o sampuran na antadun sulabiyo sa munay sampuran na antadun honorable mayuran ayatan andudan na pakaunda
desem tano coba luas samunai na uwi di dalau hingga pepungan nabi ikakasar saran nau sisimpul lang ko sakai di dalau saran Naba ako din nakota dumi Benang benang na amo Di dalau salanang Amay kapi kulaat Benang benang na amo Nadiyan din na benaran Nakang makasar di gendeng Sirman dulu kapuwisan Seni di dalau Semaya akan pagaria akan nanan Umangka dumi sumurok Mabaloy kasin nyampak Sara dila kami daya Para kata dundoman Kabakura katuroa Sumatila kakulala Na igiramin delama Udun dimba tolaki Tak isini kakasaran Sakyunan nilalagu Ba akan buneribu na Ipalada kambeden na Pagariya kanaya Tadi isa kailab Mana ako napagariton Maray dadaw na dinida Panamang kuran lang ko Laku maraw diwangan Ipanto na rito isiyat Kaya o tuwa hindi Nainwa itanudin Naku na bala ka buyong Suka panganganon na Putre Santalia Ang soli ngayon iyan Naku na bala ka buyang Soling ngayon iyan O sa tadisan linduan Na pagalungan ako kitabon Panagawan ako kuraan Na makapupungan dao Malaam madurasa Kakagyo pagalungan Pagalungan ako kitabay Na mga dato Na isa kailab Na maluhakan tungkaran Si Mangga idudalaw Tamay-lamay kakuwan Dudung bumiyura O kanamiyang lebatin doon Kapamayo bikaran Mawatang gumaran Amayin tabu may Ilayin tao gunar Ando po sudipon Tatarik ibo sa amon Yan, mata na dudumnya kapo sa miyang Amatang teh